Nang hem don chitin kop ma nang lam nangthakdun re he. Non mata ijai nangkardep nang ingom nangpa-ervangji. Oi, oso. Nephan ma? Nangphan kalite, kopilo ladak, bang ingkoi bang arleng dolang be. Oh, diya ik denoi, kopi akam ne ho. To, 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 intro nangchipino, intro, intro, nangmen kosonlo? Po Songja, oh Po Songja. Ah, pilo po? La nang room arlo phone keberlo akam helo ko, hong angthu. Oi, to kevanglo. Polo po, la-an si nang hang pasik re ke ho. Pi apotlo po kalilo ko, nang ke rong jui onglo, lo chelangle onglo, lasi nang han ke hostel lo nangpidun po. He? Hostel? Eh, po ne ke dode. Dode kalilo, do nangpo, hadak ke nang nangjirpo ta dopo, lo kechelang rap ari ta dopikpo. He po, sar atum nangtheng re le. Thengthelo tiko, nang le chingkidun mesen lo pote bang nangthengthelo thangbak biki. Bai po, ente ne ke mobile ke berlonglelo bo, ne PUBG ke luksonlo po. Bai ko, PUBG nang mo hem kevang vang ahut pathunoi mati ko. Sita po hostel ke ne ke do-ik the po. Do thekthe kalilo tiko, dodunnoi nang ta lo thek-o po. Lapen nang jongsi hostel dodun pakka pulote nang mo hem kevang ahut ke mobile nang nampipo ne ke. He? Ahok lo ma po, mobile nang nampipo ma, ahok lo he. I tiko, nang hostel dodun pakka noi nang mo kevang ahut lote mobile nam ta nang ho. Oh, po mepik alam lo, good news lo ne ke, hostel dodunpo po, hostel dodunpo, mantu lo kedam nangpo. Penapdik malom nangthondunpo ko ante, nang jongsi kroilote. Kroilo ti po, kroilo, hostel dodunpo po, ne ke hostel dodunpo. Ba, good news lo he ko pulote. Choklo ko dodun pakka na dei. Good news ke la-an chot ta kalilang po, good news non isi dolang ho. Eh, kopi a-good news lo ko, to nangthan tha ho ne anta. Good news ke he po di. La netum ka-shooting ting alam arjan he. Pongtok Creation a-channel a-director he po. Eh, pi apot long ke? Channel akimi ingpu-etlo po, Pongtok Vlogs pu a-channel amen ke. Eh, pulote, Pongtok Creation a-director amehang theklongpo bo ko ladak ke. Theklongpo ti po, theklongpo, amehang ta theklongpo, ekdom theklongplot po ho. Oh, ko ning arongpiklo ko laso amonit amehang theklongpo, chalaipik le ko amonit ta. Lalo ti po, lasi a-channel subscribe dam bomoi po non pen. Eh, kopu ha ko a-channel amen ke ho? A-channel amen ke Pongtok Vlogs pu ti po. Eh, subscribe dam bompo ko. Komantu pen lo ko video ka-upload kechengpo lake? Ajak dingdilo po, non irui rui ni angbong si video theklonglokpo halaso channel along. Nanglitum ta lo, la Pongtok Creation along nangka-support dun asonthotsi Pongtok Vlogs aphan ta support dun-ik tha. Lapen ke channel a-link abang ke description alongsi dolo, ladak berdam tenoi subscribe phin dei ho. Pongtok Creation a-director amehang theklongpo po. Inti ko ne ning arong arelo ne ante. Ne ke ne ning karong ta double lo po, hostel lo damlongpo, hostel pen kevanglote mobile ta kelonglo po ne ke. Oh, ko pote pini arni tu ke sob ta good news saidelo. Da, nang ta choi piri jidi mo da, penapdik kedam ning ke ho. Oi, ta po. Ne ta hostel dodun longpo. Ba, ne ta hostel dodun longpo he la ho. Hostel kedo enjoy pik-i ma la ho. Jirpo ta dopikpo ai, jibom dolo he la ho. Hostel along theke, kopi pile ne ke mandunji he. Oh, nang helo ma hostel along kimi kevang abang? I, kalang sir, neli helo. Eh, chonghoi lo ante kedo pahelo re vang ho, ne ke haihe ke vang ho, ne do-an vang ho. Oi, to sir, apamo pen ke nang phere hi mana pati bawa het dalo sir. Eh, nephan ke nang phere nangne, ne ke chingki mesen le. Kalang sir, chingki mesen sir nangli. I, anpar ke nang laso hostel along kopipi ma problem kedo ke nephan nangthan noi, ne solve lapo dei. Oi to sir, thank you lo sir. Thank you nangnelo, lake ne duty lo ke ho. To, da, nang hem pen kevang lak hui, sang amo da. Oi to sir, thank you sir. Nang lo ma hostel along akimi kevang pu bom he? I, kalang sir, neli helo. Kopi apotsi kevang dere lo, hapar ni selom pen vang hekthe, kevang ning apor chini ande mana. Sir, asapso der-ik chelo sir. Lam nangthakdun hai lang anta, doja hekthe. Ba sir. Full stop. Nang hem don chitin kop ma nang lam nangthakdun re he. Non mata ejai nangkardep nang-ong nangpa-er vang-i. Diya ik tha sir. Diya ik tha kam kali, ladak ke ne lam arjupik ni, nang hem kali ladak he. Laso hostel a-rule nang follow ledet ma, nang ketheng nang mi nangpa-er dobi. Follow po sir, follow po. Ei, follow nangvekpo. Non ke dam da, hala hong hala mir lang do ma da. Oi to sir, dun dampo. Konat nat pen dong vang ne lahai osomar atum, thang amen nar ave ahem chitin koka. Kesap alon pijot pijot nangpo lahai atum aphan thala. Ai ko nang ta jur do di. Eh ko, jau lang tha lake kachiru. Oh, te he ko. Hostel along akimi lang ne pine ko la, chiru in le hem chingtung lo bon. Hang de nang bo. To, hang to nang to. Oi ko, achu ke-er le kachiru ke duple bang. Oh, kopilo ne? Pi apor ko nang kachiru dusin. Hem chingtung aret. Ei ko, chingtung ne lo, ladak si nangjirpo ke-ong lo ke ho, netum lang judun noi. Eh, netum ke nang senior lo, seta nangjirpo ason nang chemotha noi, nang judun to, bhai. Nangtum mo ke senior pinak mo ke ragging nang-en ri ma. Nang-en ele tika, nang judun ho, thang delo, hostel isi bele ko, jui ape dora pe nang boho. Thank you lo ke hai, tu nephan nangpajirpo bon apot. Ai, thank you nila tika, jui ape nang bang ho. Ning arong pilo ne ta jirpo chelong chilo la hostel lo. Lahai ke cholo ti ho, hem pen kecho haru van non de ko. Van, biscuit van. Biscuit anchot ma ke, ok van de ma. Ok ta van, asapso. Da, kon de, da, chodam nang ho, panem oi nang nil tika. Da, dam nang ante. Ai ko, ale ke nang ta protap dik di. Oi, ja ho halaso ne kachiru. Akimi lang ne pidong ne ko hostel along. O te ko, choklo ko ragging en longpo. Oi, oso. Nephan ma. Nangphan kali te, kopilo ladak, bang ingkoi bang arleng dolang bhe. Oh, diya ik de noi, kopi akam ne ho. To, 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 intro nangchipi noi, intro, intro, nangmen koson lo? Nemen ke Songja pu korte. Oi, netum nang korte kali dei. Nang ardep plak plak na. Sir pu nang ho, sir. Neli men ke Songja pu sir. Eh, Songja pu anchot he, nang kur ave le he. Ne kur ke Teronpi sir. Nangphan rong along nangmen koson lo nang hanghang nangjirpo atum. Sir, nephan ke nejirpo atum ke rong arlo ke Jangja pusi nanghanghang ti sir. Jangja. Netum ta pini pen ke Jangja lo ko nanghangpo, oi Jangja, Jangja. Ai, chalai ongko menta. Sir, neli nanglitum along nangpajirpo dunlo ma. Ei, rakam mek ave menang lahai lam kaningje. Nang senior aphansi nangjirpo kapinchong-i, nang ardepi. To, to, chok-i. Sita netum along nangpajirpo dunji pulote, pini hem pen kopi pima kevan ahormu an. Che-en damra netum aphan nangpilam o. Ne along kedo ke biscuit anchot lo sir. Biscuit ta melo, en damra. Oi to sir, en dampo. Da, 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 serang oi, serang oi. 10 second angbong la ta nangpale thuning dei. Oi to sir, kedamlo, non ma vangthupitpo sir. A senior alongsi kapajirpo dunji ta ho ko la. Ardep tete dei ko abangke. Ne ta le ko nening kangpiklo. O komarli, pini ke hostel along last day lo, nangchingtungpikpikpo nangtum aphan, hem damlote. Ne ta nangphan nangchingtungpikpo jubuhu. Ko, mantusi, holiday kedo sera raksi hostel chevang lang ma ko nangtum aphan nangchingtungpikpo nente. Ne ta lo tiko, hem damlote, borjak ra bari avelo, borpikpo ko. O, oi, hem chedam nangkokpo, lam chethan ra bari avelo, o engke. Inti o, nangchingtungpikpo, oi, phone che-call call nang de oi. Ko Jangja, phone che-call ver ning ko de ho, nangchingtungpikpikpo tiko. Oi tiko, che-call ver nang ho, che-call ver nang. O, ko jubuhu ning arong ong pini an ke hem dam longchippo laso hostel dojok phlotpo ko, ye, ye, ye. Ne ta lo ko ning arongpiklo, lahai arleng atum pen chibui rap tur doselet meme ko thuit bor detlo, hem dam nangpo pini ke. Ne hem edo ahut kama mala ne hostel dora per arleng phone nang call chir arni a phone call cut pe ko niki. Kopi apotlo ko? Dai ka an hostel kedo ajak ding ne chingki loilo. Hem kedam ke lahai dong nang pen free nangpo. Itum dam nang chingki rang ne laka. Dam nang ho hem. Itum ke joi masa rong isi bele. Wei, boss atum kedamlo dei ho. Cheklo jon phi chedong thu nang ho. Oi to, ha dam re rano go, itum ta kedamlo. Da jubu, dam nang ho. Let's go. Da ti ho, da. Hem dam rep nang ko itum da, chingki ri nang ne lo. Cheklo jon phi chedong nang ho dei, kedamlo ne da. Hai, bon ka. Halang, rat atum, lam arju pon tha. Ei, netum Pongtok Creation a director, channel akimi ingpu alo. A channel amen ke Pongtok Vlogs pu dei ho, nangning chipi noi. Ei, hadak, netum Pongtok Creation a-director amehang nangtum theklongpo, lapen ke vlogs ta langmepikpikji, nangtum subscribe damnoi, ekdom inghong ding oi video kimi aphan. Lapen ke Pongtok Vlogs a-channel a-link ke nelitum description alongsi dolo, berdam tenoi, subscribe dambomnoi, a-video kimi aphan inghong ik ding oi dei. Lapen nanglitum la Pongtok Creation aphan kasupport asonthotsi Pongtok Vlogs aphan ta kasupport dunji aphansi choningrilo dei. Ei, support dunvek tha, subscribe dunvek tha, lapen ke share dunvek tha dei ho. Lapen ke la Pongtok Creation along ta nanglitum akanghon ke kaiketa kenangsot, lasi channel abang subscribe noi, video like noi, share noi, anpar ke kardom lo ho. Ei, anpar ke laso alam arjan ke tata bye bye khotom tata gaya ekdom sob jutkoklo, dak masi jutkoklo dei ho, la-an avelo.